Hayop. Hindi. Ayun pa rin. Pangyayari. Hayop. Tao. Hindi. Pagkain. Yun. Prutas. Pwede? Hindi. Vegetable. Oo. Oo. Nasa bahay ko ba? Wala. Wala. Pwede! Oo! French fries yan ha, French fries. May Nasa plus bahay fries. ko ba? Wala. Oy! O wala na naman. Hindi. Hindi pa. Green Oo, color oo, green. hindi pwede lang eh. Hindi pwede. Green color, ay, ano, orange. Pwede? Kamatis. Hindi. Tagalog. Orange ka nga. Hindi. English. Oo. Hindi, Ano Spanish. Moy, paano yan? Tomato. Hindi. Potato. Ah! Oh, oh, wala pa! English ka eh. Pwede! Pwede! French fries na, French fries! Potato. French fries! Kailangan next na Pwede. word kasi. Sakto, exact. Hindi pa pwede ha. Potato na nga eh. Marami lang French fries. Madaming French fries. 1 minute, 32 seconds. French fries nga. Pwede. Hindi oo, pwede. Ikaw na din yun.